Tini kaisa o Tiprasa area rignai bajakna tongmani. Mane omo chini tinta tabuk ek Simna Bidhan Sabha o tinta khondo khaijak tongmani ta. Kaisa hwnkhe Simna Ponchoboti, tei kaisa hwnkhe Hejamara Bazar, tei kaisa hwnkhe Borkathal rignai bajakna tongmani. Hwnkhe oro tini chini ex CM tei tabuk bortoman Biplab Kumar Deb MP bo tini oro phaina tongmani rignai bakthani. Hwnkhe sokpaiya swkang no program start wngya swkang. Mane tabuk chwngbo sokpaiya kho, chwng ang lama o khali Hejamara hacham kadrup, hwnkhe gotna ang khwnai thaka, hwnkhe gotna khwna khe no obo je patient no se ang kwlangma thang rakha, ang gotna ustor sai se manliya bwtwi. Hwnkhe tabuk naimani chini borok dukhu manjak, khorokba dukhu mankha, chini Mongol Babu, Jonojati Morcha ni State Vice President, tei khoroksa reporter, hwnkhe tei chini khoroktham karjokorta, bwrwi khoroksa bujakha. Hwnkhe borok bunai hwnkhe bisi ya, 20 theke 25 jon wngna. Chini borok aphuru chwlarok phaiya kho, jehetu rignai ba joto bwrwi mang. Abo je o Hejamara, Surendra Nagar, Boikunthopur, tabuk tei Subol Singh. Obo koyekta bisi, mane satta bisi nahoi tini oro program tongmani. Hwnkhe borok to already pungjak. 350 theke 400 hai borok wngjak o hall o. Hwnkhe borok hor teba tabuk je birodhi dol tini je gotna khainai, borok to sap sap sijak tongo tini oro, o Motha rok omtwi khaimani. Borok hoitoba flag tisaliya, kintu bongni chehara to chwng sino sap khainai. Kintu omo khaima to chaya. Chwng to oro program je joining program khairiya. Chwng khali somaj seba se, jate Abo khe Durga Puja ni bagwi rignai bakma. Durga Puja ni rignai bakmani. Jate kwrwi borok, jate Durga Puja ni kisa kwthar phano rignai kanthung hinwi chwng bakma se omo. Hwnkhe o borok chajakliya na, chajakya hwnkhe borok sida manai khaima kong direct bujamo to chaya. Tabuk tini bokhorok phati tha khoroksa, tei khoroksa jodi thwi tha hwnkhe to bokhorok phati kha mane omo direct murder. Hwnkhe omorok khaima chaya. Je omoni bagwi to tini Simna Bidhan Sabha ek bodnam sob somoi. Tabuk romdi tini omtwi hai gotna hwnkhe to tei kubun jaga gotna sok gunai. Hwnkhe omtwi hai gotna no ang ekdom chajakya. Hwnkhe chini prosason bo naharna wngthung kothor sasti bongni bagwi. Tamo hwnkhe omtwi hai jaga jaga wngkha hwnkhe omo chini bororokni no tongthai chathai kosto wngo. Khali dol ya, kwbangma jaga. Tabuk cultural program ni je kuno hindi tabuk romdi puja, tabuk puja gana, puja rogo gotna gotni wngkha omo ekdom chaya. Oborokno tang thung ang naio. Tei waisa tini last tei bwskango omtwi hai ta dera thung. Tini je derana dera thangkha bwskango jate omo hai tang thung. Hwnkhe jodi omtwi hai gotna wngkha hwnkhe to chwng bo manai lainai. Tei prosason tongo, prosason omono kothor sasti naharnai. Norok to ayang mane jot wngjak se, obo bahai khe obo gothona? Tini jot wng phano romdi chwng tinta party bai jot. Jot phano tabuk borok romdi ADC area o tabuk election gana hinwi borok omtwi khai saimaya. Na bongni achukthai sekjana kirida borok omtwi khai saimaya. Ani mote khai to tini borok omtwi khaimani hwnkhe to bongni achukthai sekjana kiriwino borok omtwi hai khaina kwlaio. Tamo khe kebo muchungya je ani chair kwmai thangthung ba ani mai khlai tei khoroksa chai thangthung, obo naiya. Hwnkhe omo haino bagwino tini omtwi wngo. Ya khai to omtwi no proshno no phaiya. Age bo kwbangma party khai phiya da. TUJS hindi, CPM hindi kwbangma tini omo hai nukjago. Sabo bisi mane dukhu mankha na serious? Serious dukhu mankha chini oro Mongol Babu, chini Jonojati Morcha ni Vice President, bini bokhorok phatikha. Tei khoroksa oroni Surendra Nagar no booth president 31 number, bini tabuk yak dukhu mankha, je mana khaina thangphuru. Hwnkhe omo bwrwi rokno bumo chaya, je bo to chini buma se, tabuk boyes gwnang, bini kom se kom 50 laijak bini boyes. Hwnkhe omo ekdom bumani omo chaliya. Borokno ki bo jaga rohorjak kha tabuk? Tabuk chini sub divisional hospital, jeta Mohanpur, chwng aro rohorjak, bono ang taichung tuli tabuk ang. Hambai. Tamo wngmani? Hambai sir media songno. Chwng Hejamara hoite hai tongmani do. Chwng o tom tom haimani, chwng khorok bwrwi haimani. Ah jaga BJP rok flag kaijak nugo. O committee hall o ta, hwnkhe ang pore tamo meeting tong samani borok swngbai kok bebohar hamya khai kok sao. Ang pore khe chwng sakha, "Amtwi khe kok ta sadi. Nono tamo khaina se swng bwle," chwng a kok sao. Sama pore borok kwbangma. Mane kok satani, mane kok khapiya hinwi abo se chwng hurt khaisu. Hurt khaima pore hwnkhe koto rokom borok baba bolaikha, chwng to borok khorokbrwi se. Buma bumai ko yak sak phulika, ang tei Solen, chini Solen bo dukhu mankha. Lama ta. Ang khe amoni pore hwnkhe chwng ma kharkha, kharya khe chwng ta hospital admission ma haikha ta o jaga o, Hajama hospital. Chwng kwnwi kha sa. BJP rok sawi tongo, norok se attack khai, attack khai hwnwi, abo tei tamo sanai? BJP rok chwng kono attack khaiya, bono program khai tongo borok, haiphano ang chwng tamo wng, oro tamo khai, mane tamo meeting no tong swngma se borok chwngno ama hai khe mane kok tamo kok swngna nang norok hinwi, norok khai tongmaya da hinwi tamo kok tala bela kok sama pore chwng olo khe chwngno se hurt khaisio olo khe. Nok bai laikha hinwi nono chwng gari hoito abai tongmani. Tini khe rokliya hinwi rikha. Borok pal pal buma pore khe chini yak o phikungo phai sama khe tono. Bunai to kwbangma tongo o jaga o, kwbangma tong phano ang haphano aswk kaham khe siniliya. Oro pal pal bulaikha bwle. Tei chwngno bunai hinkhe to tongo kokjana borok chini Mongol kaisa tongo. Ampore Rotindra tongo, tei pore chini Hajamani Indrajit song tongbai ta. Borok no bukha na? Bui se ko nang ba yak phulijak. Hingkai no buma khe tamni bo Tipra Motha khai hwnkhe bo na bo tei bo ba. Chwng to Tipra Motha khaio. Hingkai lama tei thamani tam program tong swngma se borok. Mane norok tamo tamo swng rok kotor kok sa borok. Kok sama bong ajai bajai hingkai ang borok khe chwngno hurt khaisio ulta. Hingkai chwng tei borokno paisio hai da chwng borok borok kwbangmano. Sab sab dukhu mankha norok bini? Chwng dukhu manai chini Hejamani Solen bai ang no dukhu manai bisi. Ani mung khai Kishore Debbarma. কি অবস্থা, কি মানুষ?